Анне монуменчӗ, Константин Иванов палӑкӗ, Унер музейӗн ҫурчӗ ҫинчи муза, Арбатри 12 тенкӗллӗ роман сӑнарӗсем. Пурне те паллӑ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов ӑсталанӑ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх унер музейӗнче унӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Владимир Нагорнов станпа тӑвакан скульптурӑсен маҫтӑрӗ. Ӗҫӗсенче вӑл ытларах сӑн ӳкерчӗк жанрӗпе усӑ курать. Скульптурисене вара бронзӑран, мрамортан, чултан тата йывӑҫран тума кӑмӑллать. Ҫак кунсенче скульптор 60 ҫул тултарать. Ҫак кун тӗлне ӳнер музейӗнче «Самана, меслет, сӑнар» ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Владимир Порфирьевич питӗ-питӗ ырӑ ӗҫсем тунӑ вӑл пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче анчах мар, пирӗнпе юнашар республика Татарстан, Башкортостан, Ульяновская область, Чулхула облаҫӗ тата ытти регионсенче те. Пӗр сӑмахпа каласассӑн, вот пирӗн сумлӑ, пултаруллӑ, маттур, ӗҫчен скульптор Владимир Порфирьевич паянхи куна Раҫҫей шайӗнче ырӑ ят илсе тӑрать. Ҫак куравра паллӑ художник Зутхи Чакколли бюстне, Адам и Ева ҫурта палашкине, Ҫамрӑк ятлӑ коллекцие тата ытти паллӑ скульптурӑсене курма пулать. Ҫакӑн пекех музея илсе килеймен пысӑк скульптурӑсен пӗчӗк копийӗсем е сӑн ӳкерчӗксем пур. Маҫтӑр чӑваш халӑх историпе культурине тӗпе хурса Иван Яковлев, Николай Шелепи, Константин Иванов тата Петӗр Хусанкай палӑкӗсене ӑсталанӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.